Luar Sentru Caixa Esperança F02 Viqueque, hamutuk ho organizasaun Sagrada Família, asina plaka rezisténsia no atribui sertifikadu ba estafeta no responsavel kaixa sira. Luar Sentru Caixa Esperança F02 Viqueque no organizasaun Rezisténsia Sagrada Família hamutuk ho eis-komandante Rejiaun 1 Lere Anan Timur asina plaka rezisténsia nu'udar memória istóriku luta libertasaun nasionál. Aleinde asina plaka, atribui mós sertifikadu rekoñesimentu ba estafeta responsavel kaixa no subkaixa sira, no mós inaugura Gruta Sagrada Família iha Asalaitula, suku Waibubu, postu administrativu Osso, munisípiu Viqueque. Antigu komandante Rejiaun 1, Subxefe Estadu Maiór Lere Anan Timur hateten, apresia tebes ho inisiativa ne'e, tanba bele halibur malu fali veteranu sira husi munisípiu sira seluk, tanba ne'e husu ba veteranu sira atu kontinua hamutuk hodi valoriza malu no fó onra ba malu, hodi kontinua luta ba dezenvolvimentu nasionál. Ha'u-nia preokupasaun ba imi, veteranu sira, tantu frente armada, frente klandestina. Ita dala ruma agora ita la besik malu kleur, ita dook malu husi, dook malu husi, dook malu kleur. I kuandu ita la besik malu ka dook malu, ita dala ruma ita deskonfia malu. Deskonfia malu. Deskonfia malu. Porque ohin loron ema aproveita situasaun. Ha'u informa uitoan mós ba kona-ba situasaun. Ha'u dehan katak bainhira ita veteranu sira ita la hamutuk, situasaun bele sai aat, tanba ema seluk aproveita. Seluk bele aproveita. Entaun, loloos ne'e veteranu sira tenke hamutuk, ita maka fó valór ba malu, ita maka fó onra ba malu, tanba ohin loron ita situasaun polítika, kuaze ke ita hanesan de'it ona. Tantu maun Xanana ka, maun Mari ka, maun Ramos Horta ka, maun Taur ka, loro, ita hanesan de'it ona. Foin daudauk desizaun ikus be, pensamentu hanesan de'it ona. I entaun sira trata ita-nia maun sira-ne'e hanesan koitadu. Sira la hateke ba kotuk. Sira-ne'e la iha karik ita mós la ukun an. Koordenadór Caixa Esperança F02 Viqueque, Felisberto Monteiro Guterres hateten, responsavel kaixa konsidera sertifikadu no plaka ne'e hanesan rekordasaun ida ba estafeta no responsavel kaixa sira hodi konserva ba jerasaun foun sira. Objetivu primeiru, ha'u tenke responsabilidade ba imi-nia dadus ne'ebé maka durante ne'e hamutuk ho ha'u. La'ós ita ko'alia dadus de'it, maibé imi-nia kontribuisaun ne'ebé maka durante ne'e sira fó ba iha, liuhusi via estafeta ba iha armada. Ami la sura, maibé nu'udar responsavel másimu, ha'u tenke iha responsabilidade ba sira. Senão, sira ida-idak fila fali ba sira-nia munisípiu, sira-nia postu, tanba ema ne'ebá sira la koñese, entaun ami-nia ema ne'e kontinua sai zero, sai sira halerik, entaun buat sira-ne'e hotu, ha'u tenke responsabilidade másimu. Ba oin la iha objetivu seluk. Buat ne'ebé maka ami halo ona, pasadu ne'ebé maka halo maka dehan oin ita hetan liberdade. Prezidente Ezekutivu Organizasaun Rezisténsia Sagrada Família, Manuel Ximenes Besik Krekas, husu ba responsavel kaixa sira no subkaixa sira ne'ebé liga ho frente armada husi rejiaun ida to'o rejiaun haat atu prepara ida-idak nia istória hodi rai ba iha Muzeu Rezisténsia Timorense. Ita frente kaixa klandestina, tuur hamutuk hasai opiniaun, oinsá para ita prepara ita-nia istóriku, ita konta tiha kedas ba ita-nia aman sira para sira fó tempu ba ita-nia aman sira, hodi fó hanoin ita, fó garante ita, ita responsabilidade sei fila ba ita-nia fatin, hodi hametin nafatin ita-nia plaka, no ita-nia sertifikadu, hodi asina para to'o tempu loma ikus, membru hotu-hotu ne'ebé tutela iha kaixa nia okos, sei prepara ninia istóriku, asina husi frente armada, asina husi responsavel kaixa, asina husi via estafeta sira para sai istóriku mak ita foin lori ba Muzeu Rezisténsia Nasionál. Luar Sentru Caixa Esperança F02 Viqueque, ho nia subkaixa iha territóriu nasionál hamutuk 43, no nia membru 3696. Feliciano Venâncio Belo, GMN.